Omobishop bw'ekanisa ya OPCG Kebirigo, oyio naende boigo ore omonyakerogo ase Clergy Unit ime y'ecounty ya Nyamira, Omobishop Charles Agwata, nigo bono aesokirie na gokwanera ase babwate egeikaro buna abarandia buna enchera eyemo y'ogosabera ecounty ya Nyamira ase bagoteba ng'a nabere buya bakong'ie amasabo ase okoreta omorembe Ase boigo akwanera ase omswada bw'okomorusia bisi omogavana bw'ecounty ya Nyamira oyio otuguterwe are ase esenate ase atebire ng'a kong'usanana kwa gesiasa tigokoreta magenderero ande onsi ase bono abanto baborigwe kobwatesia omogavana Amos Nyaribo erio agenderere gokora etamu yaye ase ogoikerania amagenderero buna tokomoigwa nomoriki oito Fatgard Gisemba. Inche n'Omobishop Charles Agwata Gondiga korwa ase ekanisa ya Obedience Pentecostal Church of God Livingstone Kenya, ofisi yaito iga ere igaa Kebirigo ase society ime. Rero igo twabwate omokutano bwa abapastor, ring'ana ri'eng'encho togochengera ase engaki eye nomorembe. Twarora am- ekera ekina kiagenda impeachment yagenda ase omochie o Nairobi esenate, naende ekairana. Twaboria aba ba MCA baito, twaboria omogabana, twaboria oyominto omoseneta, abachumbe bonsi bakorwa Nyamira, na bonsi baria bausekaine ase amang'ana aya. Twaboria ng'a motare gwancha motige esegi, totware omorembe. Abanainchi ba Nyamira amaene kento nkeria batagete ekenene buna omorembe. Totaete omorembe, ekiagera ase omorembe ore noo amagenderero are. Amang'ana aya ay'okorwana tiga aere, emiaka etigarete nemeke sana chikura chiakwe, naende tochake ko- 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 korora rende nani ng'a okoba omoraia omuya. Ayakoreka ase eseneti aikire gokoreka, abe amaya gose abe amabe, lakini akorekire. Eseneti koyaroche ng'a yanyarekanire ng'a egento eke nkebeti ase enchera ere endonge, naende bagakeirania ase more buna ababu aba aba ababunge gose aba MCA, batware gosaba mogetige. Buna abanto ba Nyamira, mobae omorembe, amagenderero abe, chipara chiremwe, ebinto biria bitakeire, abanto banyore amang'ana ya amache, abanto banyore amang'ana ya amariogo, egere abanto basese ba ba batware ebinto bagokora. Nonye ne chigasi nchitakeire korosigwa Nyamira, abana baito abake bachandegete banyare konyora. Buna bono ntwarigereria twarora buna abanto abake bachandegete, buna bakonywa amarwa, buna babeire abarebi ba kera enchera. Twaboria baka abakwe rende baito abagambi, gaki kimoranche, ribaga mogotiga amarwa aito abanto abana aba abake, motagwancha moyarusie amarwa aya ase abanto. Nonye nonde okare kogenda oegwe chibesa, otige amarwa atigare ase abanto. Manya eye nokweragereria okonene korache ase chinka chiaito, onye togotiga ekegoria eke gegosira. Nonye nabanasiasa baito, baria bande bakonyora aba abanto aba abake, babaa amarwa, tware kobaboria ng'a banche batige, banyare gotiga abana aba nabarabwo banyare kwenyorera. Twaboria na abana aba abake ng'a komoranche abana aba abake, Nyasae tiga anyare kobakonya. Genda chikanisa monyare gokonywa, genda ase emekutano eria y'ebichana ere monyare konyora amorokererio, motige amang'ana abande bakweng'enta, abande bakonywa chinyasore, bande obogima bwasarekire, bono omochandegete ase engencho y'ense ere enkong'u. Tokweng'enta ochenchie obogima, tokonywa amarwa ochenchie obogima.